हस्ते वाक्यकारं ररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। गतपाठे इकारान्त उकारान्त शब्दानां प्रक्रिया उक्ता। इकारान्त हरिशब्दस्य उकारान्त गुरुशब्दस्य च प्रक्रिया दर्शिता। अत्र रूपाणि लिखितानि सन्ति। प्रक्रिया समाना मया उक्तं, हरिशब्दस्य प्रक्रिया अस्माभिः दृष्टा। यथा हरिशब्दस्य प्रक्रिया रूपसिद्धिः येन क्रमेण भवति तद्वदेव गुरुशब्दस्य अपि। So, the sutras are same for ikaranta and ukaranta. Okay, atta ghehe, can you explain again? Okay, there is a question. Atta ghehe ushaye. अच्चघेः इत्यस्य विवरणं पुनः एकवारं करिष्यामि। अत् इति तत्र सूत्रे अत् च घेः इति पदानि दृश्यन्ते। घेः इत्यस्य घिसंज्ञकस्य इत्यर्थः। घि इति काचित् संज्ञा, विच् ऐ एक्स्प्लेन्ड् लिटल् बिट् इन् द प्रीवियस् क्लास्। घि इस् अ टेक्निकल् टर्म् गिवन् बै पाणिनि। घेः घिसंज्ञकस्य अत् इत्यनेन ह्रस्व अकारः गृह्यते। निमिषम्, अत् अत् च घेः, घेः नाम घिसंज्ञकस्य अत्। यदा पाणिः तकारं प्रयुङ्क्ते, यूसेस् तकार, तदा ह्रस्वाकारः इत्यर्थः। अतः घिसंज्ञकस्य ह्रस्वाकारः भवति। उदाहरणार्थं हरि इत्यस्ति, एक्चुलि द ओरिजिनलि द प्रत्यय वास् इ, देन् औ रिप्लेसस् दिस्, औ रिप्लेसस् इ बिफोर् रिटर्न् औ इति लिखितमस्ति मया। एक्चुलि इट् वास् इ बै द सेम् सूत्र अच्चघेः। अच्चघेः इत्यत्र कार्यद्वयमस्ति। एकं कार्यं घिसंज्ञकस्य स्थाने अकारः, इकारस्य अस्मिन् उदाहरणे इकारः अस्ति, तस्य स्थाने अकारः, दिस् इस् वन्। अण्ड् द सेकेण्ड्, द्वितीयं कार्यमस्ति तत्र च इत्युक्तं। च इत्यनेन पूर्व उक्त औत् अपि स्वीक्रियते। सो इ विल् बि रिप्लेस्ड् वित् औ। सो बोत् आर् मेन्शन्ड् इन् द सेम् सूत्र अच्चघेः। सो घेः विच् हेस् घिसंज्ञा, घेः स्थाने अकारः भवति, अन्त्यस्य वर्णस्य स्थाने अकारः, एण्ड् प्रत्ययस्य स्थाने, so the pratyaya, that is e will be replaced with au. Therefore it becomes ha. See, hari becomes hara, hara plus au. Idanim vriddhi santhihi, so harau. Harau iti rupam. एवमेव गुरुशब्देपि,
same with ukaraanta shabda. If you take ukaraanta shabda, then guru plus e is original supratyaya. Guru plus e, ukarasya sthane akaraha, therefore it becomes gura. And e itasya sthane au iti pratyaya. So now vritti sandhi, gura plus au gurau. अस्तु इदम् अच्चघेः इत्यस्य अर्थः अत् च घेः घिसंज्ञकस्य अत् बै चकार द प्रीवियस्ली सेड् औ औ इस् आल्सो टेकन् अतः औ आदेशः अपि अनेन सूत्रेण एव भवति ओके तो कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा इकारान्त उकारान्तशब्दानां विषये अन्यथा अग्रे गच्छामः रूपाणि अत्र दत्तानि सन्ति यथा इकारान्ते प्रक्रिया तद्वदेव अत्रापि हरिः अत्र सिन्स् इट् वास् इकारान्त इट् बिकेम् हरि गुरुशब्द उकारान्त देर्फोर् इट् गेट्स् दीर्घ अण्ड् गुरु दीर्घ एकादेश And yeah, Hari Hariyoho. Ikara asit ataha ikara sthane yakara in end sandhi. Therefore Hariyoho. Guruvoho. Ata ukara hasti ukara sthane vakara bhavati in end sandhi. Ataha guruvoho. And that is the difference. Otherwise, so the rule is same. Hariyoho itatrapi end sandhi reva. Guruvoho itatrapi end sandhi reva. But तत्र इकारः इति कारणात् यकारः भवति गुरोः तत्र उकारः आसीत् इति कारणात् वकारः भवति अस्तु ओके अग्रे गच्छामः ऋकारान्तशब्दः ऋकारान्ताः ऋकारान्तशब्दाः तत्र शब्दद्वयं स्वीकुर्मः वन् इस् लेट् अस् टेक् टु प्रातिपदिकास् वन् इस् कर्तृ एण्ड् पितृ बोत् आर् कारान्तस् बट् द फार्म्स् आर् नाट् सेम् सो तत्र भेदः अस्ति कर्तृ पुनः पितृ अनयोः प्रक्रियां पश्यामः अत्र कर्तृशब्दः देर् आर् टु प्रत्ययस् मेन्शन् बै पाणिनि वन् इस् तृच् अन्यः प्रत्ययः तृन् इति प्रत्ययद्वयं पाणिनिना उल्लिखितमस्ति अत्र कोऽपि प्रश्नः अस्ति सम्बोधन बहुवचन इन् गुरुशब्द किमर्थं ओ इस् इट् सो ओके मे बि ऐ टैप् टैपिङ्ग् एरर् जस्ट् ए मिनिट् हरह ओ सारी ओके इट इस नॉट गुरु इन संबोधन अत्र ओके गुरवः इत्येव सो हे गुरो हे गुरु हे गुरवः समानम लाइक हे हरे हे हरि हे हरयः अस्तु ओके इदानीम् अत्र पाणिनिना प्रत्ययद्वयम् उक्तं तृन् इति एकः प्रत्ययः तृच् इति अन्यः प्रत्ययः इदं द्वयमपि कृत् प्रत्ययेषु अन्तर्भवति तृन् तृच् अतः एतौ प्रत्ययौ
धातोः विधीयन्ते। कृ इति कश्चन धातुः, करोति इति रूपं जानीमः, कृ इति धातुः। कृ धातोः तृन् अथवा तृच् प्रत्ययः योज्यते चेत् तदा तृन् अथवा तृच् उभयत्रापि तृ इति अवशिष्यते, ओन्लि तृ रिमैन्स्। चकारस्य लोपः इत्सं नास्ति, नकारस्यापि इत्सं नास्ति, लोपः केवलं तृ इति अवशिष्यते। अर्थः समानः नास्ति, तृच् प्रत्ययस्य अर्थः अन्यः, तृन् प्रत्ययस्य अर्थः अन्यः, किन्तु रूपं समानम्। अत्र कृ इति धातुः, इफ् यु आड् तृन् आर् तृच् प्रत्यय, देन् वि गेट् द प्रातिपदिक, इट् इस् कर्तृ, कर्तृ इति रूपं लभ्यते। एवं सर्वेषामपि धातूनाम् एतौ प्रत्ययौ भवतः, उदा पठितृ अथवा गम धातु, गम इति धातु स्वीक्रियते चेत् गन्तृ, गम् प्लस् तृ किं भवति, गन्तृ। एवं सर्वेषामपि धातूनां एतौ प्रत्ययौ योजयितुं शक्येते, किन्तु पितृशब्दः यः अस्ति सः एतादृशः न। पितृशब्दे तृन् अथवा तृच् प्रत्ययः नास्ति, नाम पाणिनेः क्रमेण अयं शब्दः निष्पादितः नास्ति, मीन्स् द पितृशब्द इस् नाट् डिराइव्ड् फ्रम् पाणिनीस् रूल्स्। देर् आर् सम् अदर् रूल्स् काल्ड् उणादिसूत्रास्, दे आर् नाट् रिटर्न् बै पाणिनि, उणादिसूत्रास् आर् देर् अगेन्, दे आर् दे पञ्च फैव् अध्यायास्, दे आर् रिटन् इन् फैव् चाप्टर्स्। In Siddhant Kaumudi book, they are given in Kridanta section, these Unadi Sutras. So this Pitra Shabda is derived from Unadi rules, they are not derived by these Paninis rules. Ataha Pitra Shabde Trin Pratyaha Trich Pratyaha Va Nasti. There are some more such words, I have listed some famous words here. Bhratr shabdah api trin pratyayantah va trich pratyayanto va na. Again, this is derived from unadi rules. Bhratr evam nrishabdah, nru ityasya manavah manushyah ityarthah, nru rukaranta shabdah sahapi trin pratyach pratyayanto na. जामातृ शब्दः, मातृशब्दः प्रसिद्धः, पितृमातृशब्दद्वयमपि पाणिनेः प्रत्ययेन निष्पादितो नास्ति। अतः एतादृशशब्दानां, पितृभ्रातृ नृ जामातृ मातृ इत्यादिशब्दानां प्रक्रियायां कश्चन विशेषः वर्तते, कर्तृशब्दस्य पितृशब्दस्य च प्रक्रिया समाना नास्ति, क्वचित् रूपभेदः अस्ति। तत्र कारणं किं, किमर्थं तत्र समानं नास्ति इति चेत्, पितृ इत्यादिशब्दाः तृन् तृच् प्रत्ययान्ताः न, कर्तृ गन्तृ इत्यादिशब्दाः तृन् तृच् प्रत्ययान्ताः, अतः तृन् तृच् प्रत्ययान्तानां प्रक्रिया भिन्ना, तृन् तृच् प्रत्ययरहितानां प्रक्रिया भिन्ना। कश्चन सर्वत्र विशेषः नास्ति, केवलं तत्र सर्वनामस्थानप्रत्ययपरे विशेषः वर्तते। केचन प्रश्नाः सन्ति इति भाति, हन्तृ अपि, यस् हन्तृ इस् आल्सो एक्साम्पल्, वि केन् एड् दिस् तृन् अण्ड् तृच् टु एनी धातु, इस् इट् नास् बिकास् वन् ईस् क्रियापदरूपम् एण्ड् अदर् ईस् फार्म्ड् फ्रम् अ नौन् आर् प्रातिपदिकम् विच् इस् क्रियापदरूपम् एण्ड् द अदर् ईस् फार्म्ड् फ्रम् अ नौन् आर् प्रातिपदिकम्। ऐ थिङ्क् कल्याण् जी इस् एक्स्प्लेनिङ्ग् अबौट् दिस् कर्तृ एण्ड् पितृ। अत्र कारणं तृन् तृच् प्रत्ययः एव, तृन् तृच् प्रत्ययान्तः चेत् तत्र
प्रक्रिया अन्य तृतृत् प्रत्ययान्तः न चेत् प्रक्रिया अन्य पितृ इत्यादि शब्दाः तृतृत् प्रत्ययान्तः न तत्रापि इफ् यू टेक् दिस् उणादिसूत्र देन् यु विल् फैण्ड् धातु फार् पितृशब्द आल्सो दे आल्सो डिरैव्ड् फ्रम् धातु पितृ मातृ एक्सेट्रा सो देर् इस् सम् प्रत्यय धातु प्लस् प्रत्यय देन् यु गेट् द पितृशब्द बट्स् दे आर् नाट् डिरैव्ड् फ्रम् पाणिनीस् रूल्स् देट् इस् द डिफरेन्स् सो पाणिनिना उक्त तृतृत् प्रत्ययेन निष्पादितशब्दाः न सन्ति एते अतः तत्र प्रक्रिया विशेषः वर्तते पर्वतनाथन्ति नमस्ते ऐ कुड् हियर् प्रापर्लि इस् इट् गुणादि सूत्रस् हू आर् हु ओके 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 अत्र दिस् इस् उ गुणादि उण् इस् द फस्ट् प्रत्यय इन् दट् देफोर् उणादि उण् एक्सेट्रा अण्ड् उणादि सूत्रास् दिस् इस् फ्रम् सिद्धान्तकौमुदी इस् इट् लैक् दट् It mentioned they are listed in Siddhanta Kaumudi Kridanta Prakarana, but they are not written by Bhattoi Dikshita. Siddhanta Kaumudi is written by Bhattoi Dikshita, no? But these sutras are not written by Bhattoi Dikshita, but they are listed, these sutras are given in Siddhanta Kaumudi Kridanta section. And who is the, who originated these sutras? I mean, it is thanks to whom? Unadi sutras are... Yeah, I don't remember the name now. I'm not sparam idanim. I will find out the name. Okay. Dhanyavada. Okay, yeah. Mm. Yes, sir. Okay. Astu. Tarhi. अतः ऋकारान्तशब्देषु एव कर्तृ इत्यादिशब्दानां प्रक्रियायां कश्चन विशेषः अस्ति यत् पितृ इत्यादिशब्देषु नास्ति अतः द्वयोः अपि प्रक्रियां पश्यामः प्रथमं तत्र मिलित्वा एव प्रक्रियां द्रष्टुं शक्नुमः पितृशब्दस्य प्रथमं पश्यामः पितृ सु पितृशब्दः सु इति प्रत्ययः इदानीम् अत्र मया लिखितम् अन् इत्यादेशः भवति इति एक्चुलि अकार्डिङ्ग् टु सूत्र इट् इस् अनङ् अनङ् इति आदेश बट् इन् दिस् ओन्ली अन् रिमैन्स् अन् इत्येव अवशिष्यते सो अन् रिप्लेसस् द लास्ट् लेटर् इट् इस् ऋकार ऋकारस्य स्थाने भवति अतः पित् अन् पितन् सो अन् रिप्लेसस् ऋकार ऋकारस्य स्थाने अन् इति आदेशः अतः पित् अन् पितन् पितन् स ततः परम् अत्र उपधायाः पितन् इत्यत्र उपधा उपधा नाम अन्त्यात् पूर्वः वर्णः अन्त्यात् पूर्वः वर्णः अकारः अस्ति अन्त्यः वर्णः नकारः अन्त्यात् पूर्ववर्णः अकारः तस्य दीर्घः भवति वि स्टडीड् दिस् इन् हलन्तास् शब्दास् द रूल् सो बिकम्स् पितान् अतः अत्र पितान् इति रूपं ततः परम् एकं निमेषम् अहं
Just a minute. There are some. Atra, yeah. So this studied this sutra. Sarva namasthane cha sambuddho. Sarva namasthane cha sambuddho. So write the number. Okay, 4. इत्यनेन उपथा दीर्घः उपथायां ह्रस्वकारस्य तस्य दीर्घः सो पितान् स देन् सकार गेट्स् लोप दट् आल्सो वि स्टडीड् हल् ज्ञाभ्यो इति सूत्रं हल् ज्ञाभ्यो इति हल् ज्ञाभ्यो दीर्घात् सुतिस्य पृक्तं हल् वेरि लाङ्ग् सूत्र 6168 इत्यनेन सकारस्य लोपः देन् नकारस्य लोपः नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य दिस् सूत्र आल्सो वि स्टडीड् नलोपः प्रातिपदिकान्तस्य इत्यनेन नकारस्य लोपः अतः पिता इति अवशिष्यते अवशिष्टं रूपं पिता इति सर्वेषां वर्णानां लोपः भवति सो पिता इति सो किं प्रथमं पितृस् देन् अनङ् आदेश ऋकारस्य स्थाने अनङ् अनङ् इत्यत्र ओन्लि अन् अवशिष्यते दे फोर् पितन् स देन् उपधादीर्घ सर्वनामस्थाने बै दिस् रूल् उपधादीर्घः देन् सकारस्य लोपः हल्ङ्याभ्यो इत्यनेन नकारस्य लोपः न लोपः प्रातिपदिकान्तस्य इति सूत्रेण पिता इति अवशिष्यते एवमेव कर्तृशब्दे अपि कर्तृ सु अत्रापि अन् इति आदेशः सो कर्तन् कर्त् अन् कर्तन् कर्तन् सु उपधादीर्घः कर्तान् सकारस्य लोपः नकारस्य लोपः कर्ता अस्तु सो प्रक्रिया एवमेव एक्चुलि दो इन् कर्ता पुनः पिता उभयत्रापि उपधा दीर्घः अस्त्येव बट् द रूल् इस् नाट् बै द सेम् रूल् बिकास् सर्वनामस्थाने इन् कर्तृशब्द दिस् रूल् इस् अप्लिकेबल् विच् ऐ हेव् रिटन् हियर् अप् तृन् तृच् स्वस्तृ नप्तृ सो वेर् एवर् दे इस् तृन् आर् तृच् यु केन् सी देट् इन् दिस् सूत्र अप् तृन् तृच् सूत्र यूसस् तृन् एण्ड् तृच् दीस् टु वर्ड्स् सो वेर् एवर् देर् इस् इन् द वर्ड् इफ् दे इस् तृच् प्रत्ययः अथवा तृन् प्रत्ययः यदि अस्ति तर्हि सर्वनामस्थानप्रत्यये परे दीर्घः सर्वनामस्थानप्रत्यय मीन्स् द फस्ट् फैव् प्रत्ययस् दे आर् काल्ड् सर्वनामस्थानप्रत्ययस् सर्वनामस्थानप्रत्यये परे तृन्तृच् प्रत्ययान्तस्य दीर्घः भवति पितृ भ्रातृ इत्यादि शब्दाः तृन्तृच् प्रत्ययान्ताः न अतः देर् वि केन् अप्लै सर्वनामस्थाने चासम्बुद्धौ सर्वनामस्थाने चासम्बुद्धौ इत्यनेन दीर्घः पितृशब्द पितान् उपधा दीर्घ बै दिस् रूल् बट् इन् कर्तान् हियर् आल्सो वि अप्लैड् उपधा दीर्घ बट् दिस् उपधा दीर्घ इस् बै अप्तृन्तृच् बिकास् सर्वनामस्थाने चासम्बुद्धौ इस् 6-4-8 एण्ड् अप्तृन्तृच् इस् 6-4-11 सो अष्टाध्याय्यां परत्र अस्ति परत्र विद्य
vidyamanam sutram prathamam pravartate. First we have to apply the parasutra. Therefore, we have to apply aptrantrich instead of sarvanamasthane in kartra shabda. Here, the sutra is different for upatha dirgha. And in pitra shabda, the rule for upatha dirgha is different. But the prakriya, the rupa is same. Can you please pronounce the 7194 sutra? 7194. Which one is that? T2. What is the Arambha? 7194 Atrastiva. Arambha Kahasti 7194. First one. Okay. Rudushanas purudam sone hasancha. See, rut, ushanas. You can split like this, then it will be easy. Rut, then ushanas purudams anehas. Ete shabda sandhi. Rut means rikaranta. In the ushanas, etc., there are some words. Ushanas, purudams, anehas. Rudushanas, purudamso, ne, hasam. Cha. It is sutra. Asto. Okay. Is it clear? Prathama vibhakti ekavachana. Supratya. Kartra shabdasya. Praha pitra shabdasya. Prathama vibhakti ekavachanam asma vikratam. Okay. Now, prathama vibhakti dvivachana. Dvayam api karomi. Prathamam, let us take pitra shabda. Pitra. Au. Atra pitra shabdasya kim bhavati? Sarvanamasthana pratyaye pare. Then E pratyaya. E pratyaya is saptame vibhakti ekavachana pratyaya. That is E. Pratyaye pare gunaha. Ruto ngi sarvanamasthana yoho. It is sutra. Mritaha. You can see ritaha. Means rikarantasya. Ngi sarvanamasthana yoho. Ngi is saptame vibhakti pratyaya. And sarvanamasthana, the first five pratyayas. Ngi sarvanamasthana yoho. This is saptame vibhakti dvivachana. Ngi sarvanamasthana yoho. So, ngi sarvanamasthana yoho. Parayoho kim bhavati rutaha gunaha bhavati ataha rkarasya gunaha chet pitar. So guna means the guna letter replaces rkara. There are three guna letters. A-O. Trayaha gunavarnaha santi. Rukarasya sthane kahavaranaha bhavati iti chet akaraha bhavati. And akara never replaces rikara alone, it replaces with repa. There are some sutras for that. Ataha rukarasya sthane ar itteva adeshaha. Therefore, pitar iti bhavati. Pitar au. Pitar au pitarau. Iti prathama vibhaktehe dvivachanam. Pita rau. Okay. Now, kartra shabda. Kartra shabde kim bhavati punaha samanam kartra au. Then gunaha. So kartar kartar au idanim atramaya uktam aptrantrich iti sutram
सर्वनामस्थाने परे उपधायाः दीर्घः. बट दिस रूल अत्रिन्त्रचित् सूत्रं त्रिन्त्रच् प्रत्ययान्तानां विषये एव. यू केन् सी द त्रिन् अण्ड् त्रिच् इन् दिस् सूत्र. सो त्रिन्त्रित् प्रत्ययान्तानां विषये एव इदं सूत्रं प्रवर्तते. अतः उपधा दीर्घः सर्वनामस्थानप्रत्यये परे उपधा दीर्घः. त्रिन्त्रच् प्रत्ययान्तश्चेत् उपधा दीर्घः भवति. पितृशब्दः त्रिन्त्रित् प्रत्ययान्तः न, अतः उपधा दीर्घः नास्ति. किन्तु कर्तृशब्दः त्रिन्त्रिच् त्रिन् अथवा तृच् प्रत्ययान्तः, अतः उपधा दीर्घः भवति. सो उपधा मीन्स् कर् ओके ओ इट् इस् कर्तर् कर्तर् औ उपधायाम् अकारः अस्ति इस् अकार इन् उपधा फोर् इट् गेट्स् दीर्घ. सो कर्तार् औ कर्तारौ सो कर्तृशब्दस्य कर्तारौ, बट् पितृशब्दस्य पितरौ. अत्र उपधादीर्घः अस्ति, पितृशब्दे उपधादीर्घः नास्ति. अयमेव भेदः. एवमेव भ्रातृशब्दे अपि भ्रातृशब्द द्विवचन भ्रातरौ भ्रातारौ इति न भवति. किमर्थं न भवति? तृन् प्रत्ययान्तः अथवा तृच् प्रत्ययान्तः चेत् एव उपधा दीर्घः. भ्रातृशब्दः तादृशः न. नृशब्दश्चेत् नरौ इति रूपं. जामातृशब्दः चेत् जामातरौ, मातृशब्दः मातरौ इति रूपम्. अस्तु, अग्रे अस् प्रत्ययः. सो समानम् एस् वि डिड् इन् द्विवचन, सेम् द प्रक्रिया इस् सेम्. सो जस्ट् पितृ प्लस् अस् देन् गुण वै अनेन. अतः पितर् पितर् अस् संहिता. सो वी हेव् टु जायिन् दिस् देन् पितरः. किन्तु कर्तृशब्दे किं भवति? सर्वनामस्थानप्रत्यये परे गुणः, सोरि सर्वनामस्थानप्रत्यये परे उपधा दीर्घः. So the dirgha rule is applicable to kartra shabda. Ataha kartra plus as, then guna kartar as, kartar as, upadha dirghaha, sarvanama sthana pratyaya pare upadha dirghaha. So au etat paryantam upadha dirghaha asti. So kartar as kartaraha jirupam. अतः पितृशब्दस्य पितरः, कर्तृशब्दस्य कर्तारः. अत्र उपधादीर्घः अस्ति, पितरः उपधादीर्घः नास्ति इति भेदः. सिक्स् फोर् इलेवेन् मध्ये उपधायाः दीर्घः कुत्र आगच्छति? अत्र अनुवृत्तिः अस्ति. सूत्रमपि बहु दीर्घमस्ति, इट्स् अ वेरि लाङ्ग् सूत्र. अप् तृन्त्र स्वस्त्र नप्त्र नेष्ट तुष्ट क्षत्र होत्र पोतृशास्त्रूणाम् इति सूत्रमस्ति. उपधा दीर्घ इति नास्ति वा सूत्रे? अहं वृत्तिं पठामि. अबादीनाम् उपधायाः दीर्घः. उपधायाः दीर्घः इति पदं नोपधायाः इति सूत्रात्
upathayaah iti padam anuvrattam asti. It is taken from another sutra, but the sutra says upathayaah dirgha only. Asambuddho sarvanamasthane pare. That is the meaning of the sutra. What is 617? 617 madhi dirgha iti asti. Iti va? Aptans, that is sutra dirgha iti nasti. Upatha, the word upatha and dirgha, they are not in aptantraj. But they are taken from other sutra. Anuvritti iti gathate. So anuvrattanam bhavati. Okay. पर्वतनाथन जी पुनः नमस्ते गोप्ता गोप्ता गोत्र पदम अस्ति वा तत्र किम के तत्र उपदा सहितम आगच्छति वा रूपाणि सत्यम सत्यम अतः भोक्ता इति भुज धातोः रूपम भुज इति पालन अभ्यवहारयोः इति धातुः अस्ति पालनम रक्षणम इत्यर्थे पुनः अभ्यवहारः नाम खादति इति खादनं तस्मिन् अर्थे तस्मिन् अर्थे अत्र तृच् प्रत्ययः चेत् भोक्तृ इति रूपं सो भुज तृ भोक्तृ अतः उपधा दीर्घः अस्ति भोक्ता भोक्तारो भोक्तारः मया पृष्टं गोप्ता गकारं गोप्ता गोप्ता अपि गुप् इति धातुरस्ति धातुरस्ति गुप् प्लस् तत्रापि त्रिच्येव अतः दीर्घः भवति सत्यं गोप्ता गोप्तारौ गुपू रक्षणे इति धातुः रक्षणार्थे अस्ति धातुः इस् इट् हैडिङ्ग् गुप् दट् इस् गुप् इस् हैडिङ्ग् आर् रक्षणं ओर् त्रू हैडिङ्ग् ऐ डू प्रोटेक्षन् सत्यं सो एक्चुलि धात्वर्थे गुपू रक्षणे इति धातुपाठे रक्षणम् सो रक्षण इज हैडिंग कैन आल्सो बी टू प्रोटेक्ट योर हैडिंग ओ सेकेंडरी मीनिंग इज हैडिंग यस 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 सो या धन्यवाद डायरेक्ट साक्षात् धात्वर्थस्तु रक्षणे इति रक्षणे धन्यवाद अस्तु ओके अस्तु सो पिता पितरौ पितरः अत्र पिता पितरौ पितरः बट् कर्ता चेत् कर्ता कर्तारौ कर्तारः देन् अगेन् पित पितृ अम् पितरं समानं सो इन्स्टेड् आफ् अस् यु केन् टेक् अम् प्रत्यय द प्रक्रिया इस् सेम् पितृ अम् सो देन् गुण पितर् अम् पितरम् बट् इन् कर्तृशब्द उपधा दीर्घ इस् अप्लिकेबल् अतः कर्तारम् देन् अगेन् द्वितीयाभक्ति द्विवचनप्रत्ययः औ सो प्रथमाभक्ति द्विवचनप्रत्ययः द्वितीयाभक्ति द्विवचनप्रत्ययः उभयत्रापि प्रक्रिया समाना बिकास् बोत् आर् सर्वनामस्थानप्रत्ययस् ओन्लि अतः अत्र पितरौ इन् पितृशब्द कर्तृशब्दस्य द्वितीयाभक्ति द्विवचनं कर्तारौ ओके सो द सर्वनामस्थानप्रक्रिया समाप्ता दिस् इस् दिस् फैव् प्रत्ययस् सर्वनामस्थानप्रत्ययस् सो वेन् सर्वनामस्थानप्रत्यय फालोस् यदा सर्वनामस्थानप्रत्ययः परे अस्ति तदा पितृशब्दस्य कर्तृशब्दस्य च रूपं भिद्यते समानं न भवति पिता पितरौ पितरः पितरं पितरौ इति पितृशब्दस्य रूपाणि कर्तृशब्दस्य चेत् कर्ता कर्तारौ कर्तारः कर्तारं कर्तारौ इति उपधा दीर्घः अस्ति ओके एवमेव सम्बोधने अपि सम्बोधने किं भवति पितृ पितृ इत्यस्य सम्बोधनं चेत् हे पितृ
So, sambo atra gunaha bhavati, this rule is applicable. Ataha, this sambodhana bhakti, I will write hey, so that we will know. It's not prathama bhakti, sambodhana. The pratyaya is same, but sambodhana prathama. Pitr gunaha bhavati, ataha pitar, su. And this upatha dirgha is not applicable here. That is asambuddho, not in sambodhana. Asambuddho sarvanamasthane, sambodhana ekavachana. Sambodhana ekavachane upatha dirgha nasti. Ataha upatha dirgha na bhavati, sakarasya lopaha, repha gets visarga. So, he pitaha. Pitaha iti rupam. This is Sambodhana Ekavachana. Itrasu, then Guna, Pitarsu, Sakarasya Lopaha, Repasya Visargaha, Pitaha. Kartra Shabde Epi Yameva, Kartra, Kartra plus Gunaha, Kartar, so, upatha dirgha nasti in sambuddhi. It means sambodhana ekavachana. Upatha dirgha rule is not applicable. Even this aptrantrati is also not applicable. Ataha, upatha dirgha nasti kevalam repasya visargaha he kartaha. Okay, iti sambodhana ekavachane. He pitaha, he kartaha. In Divachana and Bahuvachana, it is same as Prathama Bhakti. If you take Pitra Shabda, then Sambodhana Divachanam He Pitarau. Sambodhana Bahuvachana Pitaraha. Kartra Shabdasya Sambodhana Divachanam Kartarau. Sambodhana Bahuvachanam Kartaraha. Tatra Visheshaha Nasti. Ekavachane Visheshaha Asti. Ekavachane Pitaha iti pitra shabdasya, kartaha iti kartra shabdasya, ubhayatrapi gunaha bhavati. Astu, raha tu visarga, sutram kim. Karavasana yoho visarjaniyaha iti sutram. We studied this in visarga sandhi. Karavasankha mahaprana. Karava sana yoho visarjaniyaha. Okay. Itinena visargaha. Sutra Sankhya. Evancha prathama sarvanama sthana pratyasya prakriya samapta agre prathama bhakti dvitiya bhakti bahuvachanam dvitiya bhakti bahuvachanam ekamisham karavasana yutate sutra sankhya pratyati astana okay karavasana yoho is 6 8 sorry 8 3 15 karavasana yoho visarjaniya Visargasya sthane, repasya sthane visarga. Run. So this is not sarvanama sthana pratyaya, dvitiya bhakti bhavachana. The prakriya is pitru. Originally the pratyaya is as. Then, as we did in Rama Shabda, Hari Shabda, and Guru Shabda, it gets the Dirgha, Purva Savarna Dirgha, replaces Rikara and Akara. The Purva Varna is Rikara, the Dirgha of Rikara replaces both. So, it becomes Pitrus. Dirgha of Rukara replaces both the letters, therefore Pitrus. Then Sakara will be replaced with Nakara.
अतः पितृन इति रूपम् सकारस्य स्थाने नकारः. वि स्टडीड् आल् दीस् रूल्स् प्रीवियस्लि. प्रथमयोः पूर्वसवर्णः एण्ड् तस्मात् छसो नः पुंसि. सो द रूल्स् आर् गिवन् इन् द प्रीवियस् स्लैड्स्. सो यु केन् चेक् देर्. अतः अत्र विशेषः कोऽपि नास्ति. अस्तु पितृन् देन् सेम् वित् कर्तृन्. अग्रे विशेषः नास्ति. फ्रम् द्वितीयाविभक्ति बहुवचन आन्वर्ड्स् कर्तृशब्दस्य पितृशब्दस्य च प्रक्रिया समाना. केवलं सर्वनामस्थानप्रत्ययपरे एव विशेषः अस्ति. अग्रे पितृ प्लस् आ पितृ आ सुरकारात् आकार वर्तते. अतः यण् सन्धिः अत्र यण् सन्धि ऋकारस्य स्थाने रेफः भवति. अतः पितृ इन्स्टेड् आफ् ऋकार नौ रेफ इस् यण् सन्धि पितर् पितृ अ पित्र. ओके सो पित्र इक्वल् टु पित्र. एवमेव कर्तृशब्दे अपि कर्त्र. देन् पितृ प्लस् भ्यां किमपि सूत्रं न प्रवर्तते अत्र. पितृ भ्यां विशेषः नास्ति. जस्ट् पितृभ्याम् पितृभ्याम् इत्येव रूपम्. अत्र विशेषः कोऽपि नास्ति. अग्रे पितृ प्लस् भिस् पितृभिः विशेषः नास्ति. केवलं सकारस्य स्थाने रेफः तस् विसर्गः च भवतः. सो पित्रा पितृभ्यां पितृभिः. देन् पितृ प्लस् ए. सो अगेन् एन् सन्धि इस् अप्लिकेबल्. पितृ ए पित्रे पितृ ए यण् सन्धि. यण् सन्धि नाम ऋकारस्य स्थाने रेफः. देयरफोर् इट् इस् पितर् पि सोरि नाट् पितर् पितृ पितृ ए पित्रे. ओके प्रश्नः वर्तते वा प्रवचनाथञ्जि. ओके नमस्ते. नमस्ते. पिता पिता इति पदं माता इति पदं पाति माति इति वर्ब इन् दट् दट् फार्म् इट् फार्म्स् इस् इण्ट् पाति माति पाति तत्रतः पिता माति माता प्रथमतः satyam whatever I am speaking is it correct my understanding pati advara pita that in that case yes, but in that so case, yes yes in that case nijantam the for these words nijantam is patayati matayati is that correct in that case patayitre matayitre when it comes then it becomes like karta shabdam. See, if you add prith pratyaya to pa dhatu pa rakshane it becomes patra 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 iti rupam bhavati patra rupam bhavati ava tatra kleshah na patayita nijantam nijapa patayita patayitarau tatra kartra shabdavat आगच्छति. पितरौ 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 सपरेट् पितरौ भ्रातरौ सपरेट् बट् पातयति मातयति निजन्तात् यत् दृश्यते निजन्तात् उद्भवं पदङ्ग पद पदास् फार् दम् शब्द इस् लैक् दट् आफ् कर्ता. करेक्ट् करेक्ट्. सो एनी शब्द इफ् देर् इस् त्रिच्छातुन् प्रत्यय
then it So is a can you kartavan, say karta sarva. for all nijantas which are produced from these excluded six things are there some more excluded? Only Pitru, Bratru, Indru, Jamatru, Matru only. Some more, but these are the famous words. Others we generally don't use, therefore I didn't mention here. There are some more words like that. So can I say in case Nijantam is possible and Nijantam is formed, then they will also come under the category of Karta, like the general category. Correct, correct. Because there is also Trisprakti only, no? So the Prakriya is same. So does Panini specify like that the Nijanta operation comes, then the words are words come into being, they will again fall into the category of for Panini, whether it is Nijanta or without Nij, it is not different, because so Pa, if you take the example of, so I will take the both examples, Pa plus Tru, and you said Pa plus Nij plus Tru. So Pa is original dhatu plus Nich. Nich. Plus okay. So for Panini, this is also dhatu. Pa is a dhatu. Pa plus Tru. And Nijanta is also a dhatu according to Panini. So this is also another dhatu, but it's a created dhatu. Created dhatu. So, so here also the format is dhatu plus Tru. And in this also the format is dhatu plus tru. So it is not different. Okay. For Panini, these both are same. This dhatu plus tru, dhatu plus tru. So you are adding trich pratyaya to a dhatu. Therefore, the same procedure is applicable. Same prakriya. I am not able to visualize. Is there some other, just like Nijanta, some other addition created? Yes. Other form of created, yes, due to which it will fall into the Karta category. Is there, right now it occurred to me, Nijanta, when I am putting it, it becomes like that. Is there some other pratyas? No, I mean, there are Sanadi pratyas. There are 12 pratyas by adding which we can derive new dhatus. Sanadi pratyas are there. So, Nich is one of them. There are 12 pratyas. So, Nich is one of them. So we can add other pratyas also. For example, if I add san pratyaya to a dhatu, I will take example of kru dhatu. So if I add san, it becomes chikirsha. Chikirsha is a created dhatu now. It's a generated one. Chikirsha. And chikirshitru. Chikirshitru. Chikirsha is the tru ending word. Okay. So here dhatu plus san plus tru. Okay. Now I get it. Okay. Astu. Dhanyavadaha. Astu. Okay. Pathatu nijanta palayati. Yeah, palayati iti nijanta rupam. Kintu palayitru is a trich ending form. Palayati iti tinganta rupam, palayitru is a trijanta rupam. Rakarasya sthane repaha, sutra sankhya. Rakarasya sthane repaha, sasa jusho ruhu iti sutram, sankhya, vadami. Sasa jusho ruhu. Anvesanartham. So Sasa jusho ruhu 8266. Sasa jusho ruhu. By this sutra, ru replaces sakara. Bis, then bir by sasayashoruhu, bihi karavasaniho visarjaniyaha. Is there idagama for trich? Yes, idagama is there. So, idagama vishe bahu, mahan vichara hasti, but idagamas are applicable in trich patya. But we have to consider whether it is a set dhatu, anid dhatu, etc. That we will explain later on.
But as you mentioned, idagamas are applicable to such. Okay, astu. So pitre, pitrubhyam, pitrubhyaha. Atra, so panchami ekavachanam, shashti ekavachanam, atra vishesha asti. Ur iti adesha bhavati, iti likitam. Ataha. Pitru as ततः परम उभयोः ऋ पुनः अ ऋकार अकारयोः स्थाने उर् इति आदेशः सो किं भवति उर् भव इति आदेशस्य पितुर् पितुर् सु उर् रिप्लेसेस ऋ एंड अ this akara and rakara so pit ur su pitur su atah param sutrani vadami pratham prakriyam darshayami atah param sakarasya lopaha pitur now this repha gets visarga pituhu okay कर्तृशब्दस्यापि एवमेव कर्तुः पितृशब्दस्य पितुः कर्तृशब्दस्य कर्तुः सूत्रम् अत्र मया न लिखितं सूत्रं वर्तते ऋत उत् ऋत उत् इति सूत्रं सङ्ख्या 616111111 ऋत उत् इति सूत्रम् अत्र सकारस्य लोपः सकारलोप तस्य सूत्रं रात् सस्य इति सूत्रं रात् रेफात् रात् सस्य सकारस्य लोपः रात् सस्य सूत्रसङ्ख्या इस् 8 2 24 ओके रात्सस्य इत्यनेन ऋत उत् इत्यनेन उर् इति आदेशः एक्चुअलि उ इति आदेशः बट् वेन् एवर् आदेश गोस् इन् द प्लेस् आफ़् ऋकार इट् गोस् वित् रेफ ओन्लि अतः उर् इति आदेशः देन् रात्सस्य सकारस्य लोपः पितुर् देन् रेफगट्स् विसर्ग पितुः एवमेव उभयत्रापि पञ्चमीविभक्ति षष्ठीविभक्ति एकवचन उभयत्रापि एवमेव प्रक्रिया पितुः पञ्चमी एकवचनं पितुः षष्ठी एकवचनमपि पितुः देन् पितृभ्यां पितृभ्यां पितृ प्लस् भ्यस् पितृभ्यः पितृ प्लस् ओस् षष्ठी विभक्ति द्विवचन पितृ ओस् यण् सन्धिः विशेषः कोऽपि नास्ति पितृ ओस् ऋकारस्य स्थाने रेपः पीतृ पीतृ ओस् पित्रोः अस्तु पित्रोः सो पित्रोः देन् पितृ प्लस् नाम् अत्र नुट् आगमः भवति इति मया पूर्वमेव उक्तं ह्रस्वनद्यापो नुट् इति अतः पितृ नाम् देन् वेन् एवर् देर् इस् नाम् प्रत्यय द प्रीवियस् लेटर् गेट्स् दीर्घ दिस् आल्सो ऐ मेन्शन्ड् प्रीवियस्लि नामि इति सूत्रम् अतः दीर्घः सो पितृ नाम् And in this shabda, there is rakara. Atah rakara asti chedapi nakarasya sthane nakara. Therefore, it is pitru naam. Pitru naam. Kimartham nakara atra ru asti. So, rakara or repha. Athava shakara.
यः कोऽपि वर्णः अस्ति चेदपि णत्वं भवति, अत्र ऋकारः अस्ति अतः णत्वं पितॄणाम्। राक्षस्य विधिसूत्रमस्ति वा नियमसूत्रमस्ति खलु, तथापि कार्यं करोति वा? आम्, नियमसूत्रं सत्यं, नियमसूत्रमेव, किन्तु नियमः कस्य नियमः इत्युक्ते संयोगान्तस्य लोपः इति सूत्रस्य नियमः क्रियते। नियमसूत्रस्य अपि अन्वयः भवति, कार्यं भवत्येव नियमसूत्रम्, अत्र नियमसूत्रेणैव कार्यं, यथा रेफा तस्यैव लोपः इति उच्यते खलु, संयोगान्तस्य लोपः इति सामान्यसूत्रं, तस्य नियमः अत्र कृतः, अतः नियमसूत्रस्य अत्र प्रवृत्तिः। मया अत्र विवरणं न कृतम्, यतः संयोगान्तस्य लोपः इत्यस्य विवरणं कर्तव्यम्, एतस्यापि विवरणं कर्तव्यम्, अतः न उक्तम्। अतः पितॄणाम्। अग्रे इ सप्तमे विभक्तेः एकवचनप्रत्ययः, अत्र मया ऐ मेन्शन् दिस्, ङि प्रत्यये परे गुणः अस्ति, अत्रापि गुणः प्रवर्तते, अतः पितृ प्लस् इ, इदानीं गुणः, अतः पितर् ऋकारस्य स्थाने अर् सारि पितर् प्लस् इ, अनयोः योजनं क्रियते पितरि, एवमेव कर्तृशब्दे अपि कर्तरि, पितरि कर्तरि, अत्र गुणः प्रवर्तते। सो सर्वनामस्थानप्रत्यये परे, दीस् आर् द फैव् सर्वनामस्थानप्रत्ययस्, सर्वनामस्थानप्रत्यये परे, पुनः ई प्रत्यये परे, सप्तमीभक्ति एकवचन प्रत्यये परे गुणः अस्ति, ङी सर्वनामस्थानयोः इति सूत्रम्। देन् पितृ प्लस् ओस् पित्रोः पूर्ववत् यण्, पितृ प्लस् सु विशेषः चेत् पितृसु इति भवति, ततः परं सकारस्य स्थाने षकारः मूर्धन्य, सो पितृषु, दट् वि स्टडी दिस् रूल्, आदेशप्रत्ययोः पितृषु। अस्तु, प्लीज़ एक्स्प्लेन् पितृ तृ ऋ विच् विभक्ति इस् दिस् इस् पञ्चमी षष्ठी पितुर्स् ऐ थिङ्क् या सो वन्स् अगेन् ऐ विल् एक्स्प्लेन् दिस् पञ्चमी सो समन् आस्क् टु एक्स्प्लेन् दिस् पितृ अस् देन् ऋकार देन् अकार these two letters rkara asti akara asti anayo sthane this rkara and this akara dayo sthane ur iti adeshah so here only pit sorry rkara asti pit ur su So, ur replaces r and a. So, pit ur su. So, it becomes piturs. Pitur su. Sakarasya lopaha. Rephasya visargaha pituhu. Okay. Kartum. कर्तृशब्दस्य सप्तमी भक्तिः किं? कर्तरि, सेम् एस् पितृ, पितरि पितृ पितरि, कर्तृ कर्तरि गुणः, कर्तृगुण कर्तर् कर्तर् प्लस् कर्तरि। सुषु परिवर्तनं दिस् आदेशप्रत्ययोः फ्रम् कर्तृषु पितृषु आदेशप्रत्ययोः इति सूत्रं, सूत्रसङ्ख्या
अपेक्षिता चेत् दिशामि आदेश निमिषम् आदेशप्रत्ययोः 8359 8359 अस्तु अत्र पर्वतनाथन्जी प्रश्नः वर्तते सारि ओ बट् पुनः एकवारं हस्तम् उद्धरतु पर्वतनाथन्जी सन्ति ओके भवतु चिकीर्षुः अहं चिकीर्षुः सा चिकीर्षुः लिङ्गभेदः नास्ति तत्र परन्तु चिकीर्षितृ पातयति निजन्तं कर्त्रे वेन् ऐ फार्म् दि निजन्त फार्म् देर् चिकीर्षत्रि चिकीर्ष तृतृ द डिफरेन्स् विल् बि देर् द स्त्रीलिङ्गम् इन् दि केस् आफ़् चिकीर्षुः देर् इस् नो लिङ्गभेद देर् अहं चिकीर्षुः that depends on the pratyaya so but here we added o pratyaya chikirshuh then there is no linga bheda if we add trich pratyaya then there is linga bheda because in if stringe kartri iti ikaranta hoti I was just wondering why that similar difference is not shown there because it then ambiguity Sanskrit normally we say is a language okay now where similar no aham chikirshu sa chikirshu everything is same then no there are different rules no because they are not ending with the same letter chikirshu ends with ukara and this ends with rkara no that I am clear about it but the greatness of Sanskrit language is there is a total clarity and there is no ambiguity whereas in the form of that when I form that san pratyaya that clarity comes there whereas without it here it is not there it's which clarity I didn't understand no kartri kart the clear it is there but here it, the chikirshuh when I say then there is no masculine feminine everything is chikirshuh okay so this there are many such words where this stealing sti pratyayas are not applicable whether you consider it as ambiguity or whether if you consider since it is ukaranta there is some rule where this sti pratyayas is not applicable so it depends on how we explain since it is ukaranta this sti pratyayas are not applicable okay so there is no for me there is no ambiguity because I know this ukaranta there is this form is same for pullinga and strilinga is same but depending on another word aham chikirshuh see if you say ambiguity then even in the word aham there is ambiguity how will you know aham if I use aham there is no gender difference no for aham why you are going to chikirshuh okay I don't know why it occurred to me so aham is samanam asti pullinga strilinga cha samanam eva okay astu ओके एनी अन्यः प्रश्नः वेटिङ्ग् समन् हेस् डौट् यदि कस्यापि प्रश्नः अस्ति हस्तम् उद्धरतु अत्र कोऽपि प्रश्नः अस्ति इति स्थापितवान् किन्तु हस्तः कस्यापि उद्धृतः नास्ति अस्तु तर्हि समयः जातः okay yeah please yeah no either you have to raise your hand I don't know because I couldn't see the name also waiting for name 500
So I can see the message. I have doubt, but if you have doubt, please raise your hand or type the question. Yes. Raised. Okay, now I can see Vijayaji's hand. I can see. Yeah, namaste. Prashna asti va, Vijaya? Kimapi na shruyate. Na shruyate, Vijayaji. Meenakshiji, prashna vartate va? Yes, namaste. Namaste. Saptami bahuvachana pratyaya is not clear. Su pratyaya. Pitru su. Sap, okay, okay. So, kim na jnatam? How that is formed, that is not clear. Okay, so see, Pitru plus Su. Atra, this Sakara, Sakarasya sthane Shakara bhavati. That is because of this Repa. So the rule is Adesha Pratyayoho. Adesha Pratyayoho, it is Sutram. If there is ik letter, so rukara is an ik letter, ivurulu ik. And if sakaraha pratyaya sakaraha, see the sutra says adesha and pratyaya, the two words are used in this sutra, adesha pratyayoho. Yadi pratyayascha sakaraha ik varnat paramasti tada tasya sakarasya sthane shakaraha bhavati. Shakaraha bhavati. Pratyayasya sakaraha ikvarnat param. Ikvarnat. Rukaraha ta ikvarnaha tasmat param pratyaya sakaraha asti atah tasya sthane shakaraha bhavati. Atah pitrishu iti rupam. Pitrishu. Pitrishu iti rupam. एवमेव रामेषु इत्यत्रापि रामे इत्यासीत् एकार अगेन इक्वर्णेषु अस्ति एकारः अतः तत्रापि षकारः भवति रामेषु रामेषु इत्यासीत् रामेषु एवं हरिषु हरि इकारः अगेन इक्वर्णः अस्ति अतः तत्रापि षकारः भवति हरिषु सर्वत्र यत् इक्वर्णः अस्ति चेत् सर्वत्रापि एवं रूपं हरिषु पितृषु रामेषु कर्तृषु इत्येवं धन्यवादः अस्तु धन्यवादः अस्तु रामानुजन् नमस्ते महोदय नमस्ते त्रिच् अण्ड् त्रिन् डू दे गिव् द सेम् प्रातिपदिक यस् सेम् प्रातिपदिक बट् मीनिङ्ग् इस् नाट् सेम् What is the difference in the meaning? Could you please explain? Yeah. So, trich pratyaya is kartrartha. Kartrartha means, for example, yaha karoti saha karta. Yaha dadati saha data. Yaha, so kartrarthe. Yaha tam kriyam karoti saha tatra karta, data, atva vakta. Yaha vadati saha vakta. Ityam. This is a trich, meaning of trich pratyaya. Okay. Kartrartha. Kintu, the trin pratyaya, there are three meanings. Tachila, tadharma, tatsadhu karishu. Iti asti. See, tatushila. So, there are three meanings. You can see this sutra later. Tachila, tadharma, tatsadhu. The generally is, yaha, data nama dana meva yasya swabhavaha saha data bhavati. So the giving is a quality of a person. If giving itself is a quality, then he is data. Okay. This is the meaning of trin pratyaya. So how we so if there is no difference in the form, but because see here nakara and here chakara. Because of this, Sware Bheda Asti. If you see in Veda, then we can easily differentiate Trinanta and Trichanta because of Swara.
Because the nakarantasya swaraha anyaha, chakarasya swaraha anyaha. Okay. But in normal, in the normal usage, we can't differentiate these two pratyas. Okay. And artham dushma datavyam atra. So are you saying it's a, I mean, it becomes an adjective kind of thing? Is that what it is, tren? Adjective, see, for example, means in the example, you can't differentiate. Saha, the udaharane, karanaha data. If I say karanaha data, so it's adjective only, karanaha data. But here I'm saying the dana, swabhavaha. Okay. Danam, karanasya swabhavaha asti. Ataha, so I, this is the intended meaning of data. Okay. So specific meaning, in specific meaning, I used this trin pratyaya here. Karanaha data. Okay. So this is the meaning of trin pratyaya. Okay. If it is just trin pratyaya, then yaha dadati saha data. Aham api data eva. Kintu tada trin pratyaya. Trin pratyaya se artha nasti. Dana mama swabhavaha nasti. Oh. Dadati dadami. Tada kevalam tada trin pratyaya. Okay. Kintu rupam drishtva jnatum na shakyate. By just by seeing this form, you can't differentiate whether this is trin or trit. Depending on the context, we have to decide. Okay. So like that. Okay. But in Veda, you can easily differentiate because of this swara. Oh, okay. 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 Astu. Dhanyavada. Thank you. Namaste. Anya oh, bhavah santi. Vidyaji, prashna asti va? Oh, na shruyate. Parvatanathanji. Punaha namaste. Karnaha data trin pratyaya iti bhavan uktavan. Tavat tavadeva mahabalihi api mahabalihi data iti aham vadami. So context artham tatra avalambya trinva tritva iti niranayah yadi danameva swabhavah kasachana tada yadi bhavan data iti vadati tada trin iti artha vaktum shakyate trin pratyayasya artha svikartum shakyate. When it comes to whether it is swabhava, we will come to know only from history. So only for historical personalities this is applicable. Historically, if you know the person very well and his swabhava is dana, then also you can use. Now, amongst our normal laukika people whom we see today, even for them it is applicable, provided I know. If the speaker and the listener know the context, then it is applicable. Okay. But the reader may not know then. Yeah. So correct. Reader may not know. So if he knows, then he can. Then only we can use. Okay. Other we can't use like that. Okay. Thank you. Dhanyavadah. Astu. Namaste. Kartra Pitravatva. Okay. Astu. Bhavataha aham hastam drashtum na shaknomi. That kasya kaha iti na jami, waiting for name 500 iti asti, but bhavata hastam atra aham drashtum na shaknomi. Ataha, okay. So kartra pitruvatva ityasya kaha arthaha, samanam nasti iti yuktam khalu arambhe. So kartra shabda pitru shabdaha samanaha nasti. Kartra shabdasya prakriya anya asti pitru shabdasya. Nama, sarvanama sthana pratyaya pare, especially in these five, among the five, except su, au, as, am, au, atra rupam bhinnam asti, kartra shabdasya rupam bhinnam, pitru shabdasya rupam bhinnam. Taha samana prakriya nasti. Astu, tarihi samapayamaha, samayaha adhikaha jataha. Vakyakaram, Vararuchim, Bhashyakaram, Patanjalim, Paninyam, Sutrakaranja, Pranatosmi, Munitrayam. Astu.